Akaruuru ak'eizooba rya nyencakare nak'okutoorana abakuru b'amagomborora na ba kansara baabo kandi eby'okukoresa omuri Ibanda byatebeekanisiibwe. Nk'oku ebiragiro birikugira, bamwe omu beetsimbire baahika aha ofiisi z'eby'oburuuru okushwijuma bokisi z'obukongi oku zaareetwa. Twabaasa kuba nitu receiving materials ninga shi eby'okuteeza oburuuru eizooba rya nyencakare kandi twaba twizire kureeba byaba biri omu mbeera nungi munonga. Kandi naareeba ngu ebintu byaba bitari kubi oihireho nk'aha divijoni yaitu ya Busheeshe haine ebokisi emwe yaija ecwekireho siiro emwe kwonka okurugiirira oku twabireeba twareeba ngu ni damages and n'amazima ku baaheza kugigaruraho twabaasa kwikirizana twena candidates abaaba bariho kureeba ngu obundi ebokisi eziija zaaba ziri omu mbeera nungi. Shaaha ezi twaba turi aha Electoral Commission turikuverifayinga boxes z'oburuuru. Omu mwanya gwangye nyinemu polling stations 54. Box zoona ziiza kandi zoona nahamya kwenyini ngu zihikire kandi na seal zaayo zisiringire zoona tiharimu kizibu kyona. Akaruuru aka niko karikuhereerukayo omu bwizire nibuteerwa kandi aba nibenda buri omwe akeejumbiremu. Ku turugire omu buruuru bwa purezidenti enamba y'abantu ebaire eri mpango kwonka ku ogume nohongyeraho oburuuru obundi egume nekyendeera mpora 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 kuhika ahari obu obwite obw'okuhereruka. Mbwenu omurango ogu ninteerera abantu b'enyima oku nimbasaba mureebeke ngu mwiza baingi omu namba mpango ahabw'okuba egi hati obu oburuuru obu turikuza kuteera nkyakare n'oburuuru obw'entebe zaanyu ezibahikire haihi ezirikubaheereza obuheereza bw'aho n'aho. Ninteerera abanyabusheeshe ninga shi abanya Ibanda Municipality, Ibanda District boona okutwariza hamwe okwija nyenkyakare mukateera akaruuru ak'ebiro bina ak'okuronda ba meeya b'amagomborora na divisions kandi bakateera kurungi munonga ahabw'okuba abantu abo nibo bantu bakuru. Disiturikiti eya Ibanda eine emyanya 410 ebaire neeteererwamu akaruuru kandi ahari egi, 348 niyo ehinguziibwe eizooba erya nyenkyakare. Eizooba ebiro bishatu twatunga boxes z'oburuuru zirikuhika 348 aha boxes 410 ezishemereire kutunga ezirikwigana na polling stations zaitu za Ibanda. Kwonka ekitutabaasiza kutunga 410 n'okugira ngu abantu abamwe baizire bari unopposed n'ahabw'ekyo omu myanya endiijo terikuza kutunga akaruuru. Kandi nabwo hoona n'omuri ezi bishatu bina aa 348 nazo zoona nizibaasa obutakora. Abeesimbire hoona nabwe baashaba ku habaho akaruuru k'obusingye. Mpiga abateezi b'akaruuru na munonga aba Rurizi Ward kwija kuteera gye akaruuru kaabo omu busingye hatarimu ntaro, hatarimu kwangana kandi na ninshaba ngu akaruuru aka katatwahura. Nimbaraganisa ngu oburuuru obu buri free and fair ahakuba bwiza gye, ebimotoka zikiri aho nimukireeba, buri gomborora abantu boona abesimbire babareeta baija bariyo nibereebera ebokisi zaabo, nanye nayebeeraho nayereebera. Gashakwa Timothy Mushabe.